بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа вай тахана дӀадолош дерг التفسير الميسر олуш долу тафсир ду. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца дӀадоладо вай. إن الحمد لله. Баккъала а, берриг хастам цхьана АллахӀан бу. نحمده, вай хастам бо Цунна, ونستعينه, вай гӀо а доьху Цуьнга, ونستغفره, вай гечдар а доьху Цуьнга, ونعوذ بالله, АллахӀе ваьш лардар а доьху вай, من شرور أنفسنا, вайгарчу вонашха а, وسيئات أعمالنا, вайгара къилахьчу гӀуллакхашха а. من يهده الله, АллахӀа нийса новкъа нисвинарг, فلا مضل له, галваккха цхьа а вац. ومن يضلل, ткъа цо нийса некъах тилийнарг, فلا هادي له, нисван а вац цхьа а. وأشهد, ас тоьшалла до, أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, وحده, ша цхьаъ волу, لا شريك له, шеца накъост воцуш. وأشهد, ас юха а тоьшалла до, أن محمدا عبده ورسوله, Мухьаммад цуьнан лай а, цуьнан элча а хиларца. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, اتقوا الله, АллахӀах кхера, حق تقاته, Цунах кхера ма-деззара, ولا تموتن, дала а ма ле, إلا وأنتم مسلمون, бусулбанаш долуш бен. Али Ӏимран чуьра 102-гӀа аят дара и. Ниса сурат чуьра хьалхарчу аятехь боху Дала: يا أيها الناس, хӀай нах, اتقوا ربكم, шайн Делах кхера, الذي خلقكم من نفس واحدة, цхьана дегӀах шаьш кхоьллина волчу, وخلق منها زوجها, цуьнах цунна зуда кхоьллина волчу, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, цу шиннах дуккха а стегарий а, зударий а кхоьллина, уьш баржийна волчу а. واتقوا الله, АллахӀах кхера, الذي تساءلون به, цуьнан цӀарца шаьш вовшашка хӀума доьхуш волу, والأرحام, гергарлонаш хедорах а кхера. إن الله كان عليكم رقيبا, баккъалла а, АллахӀ шу терго а, шу Ӏуьналла деш ву шуна. Ахьзаб сурат чуьра 70-гӀий, 71-гӀий аятехь боху Дала: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, اتقوا الله, АллахӀах кхера, وقولوا قولا سديدا, нийса дош ала. يصلح لكم أعمالكم, тӀаккха цо шу Ӏамалш тойийр ю, ويغفر لكم ذنوبكم, шу къиношна а гечдийр ду. ومن يطع الله ورسوله, АллахӀна а, Цуьнан элчанна а муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, тӀех доккхачу декъалалле, кхиаме кхаьчна. أما بعد, цул тӀаьхьа, فإن أصدق الحديث, уггаре а нийсах къамел, كتاب الله, АллахӀан китаб Къуръан ду. وأحسن الهدي, уггар дика нийсо, هدي محمد, Мухьаммадан нийсо ю, صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور, уггаре а вон хӀуманаш, محدثاتها, керла юкъадаьхнарш ду. وكل محدثة بدعة, массо а керла юкъадаьккхина долу хӀума бидӀат ду, وكل بدعة ضلالة, массо а бидӀат тилар лоруш ду, وكل ضلالة في النار, массо а тилар жоьжахати чохь хир долуш ду. إن من نعم الله على عباده, баккъала а, АллахӀа Шен лайшна деллачу ниӀматех ду, وتمام حجته على خلقه, Цо Шен кхолламашна бух буьззина охьабилларах ду, أن تكون آيات النبوة, пайхамараллин Ӏаламаташ хилар, وبراهين الرسالة, элчаналлин тоьшаллаш хилар, الخاتمة, тӀаьххьара хилла долу, Яъни, وبراهين الرسالة الخاتمة, тӀаьххьарчу элчаналлин тоьшаллаш хилар а, العامة لجميع الثقلين, адамашна а, джинашна а массарна а даийтина долу. Оцу ниӀматех ду خالدة, хаддаза лаьттарг хилар, معلومة, девзаш долуш, кхеташ долуш, لكل الخلق, берриг кхолламашна. فكان إنزال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀо доссадар, كتابه العظيم, шен лераме жайна, تبيانا لكل شيء, массо а хӀума кхеторхьама а, وهدى, нийса некъан куьйгалла дина а, ورحمة وبشرى للمؤمنين, бусалбанашна къинхетам а, кхаъ бина а. Хьажал, فكان إنزال الله تعالى كتابه العظيم, сийлахь везачу АллахӀа шен лераме жайна доссадар дуй, تبيانا لكل شيء, массо а хӀума кхеторхьама а, وهدى, нийса некъ бина а, ورحمة, къинхетам бина а, وبشرى للمسلمين, бусалба нахана кхаъ бина а. بلسان عربي مبين, цӀеначу, кхеташ болчу Ӏаьрбийн маттахь, على قلب خاتم الأنبياء والمرسلين, пайхамаршха, элчанашха тӀаьххьарниг хилла волчун даг тӀе долу лакхахь, элира цо, فكان إنزال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа доссадар, كتابه العظيم, шен лераме жайна, على قلب خاتم الأنبياء والمرسلين, пайхамаршха, элчанашха тӀаьххьарниг хилла волчун даг тӀе, نبينا ورسولنا محمد, вай пайхамарий, вай элчий а волчу Мухьаммадан даг тӀе, صلى الله عليه وسلم, المبعوث رحمة للعالمين, Ӏаламашха къинхетам бан ваийтина волу. АллахӀа и китаб доссадар вай пайхамар волчу Мухьаммадан даг тӀе, صلى الله عليه وسلم, معجزة ظاهرة, цӀенна къаьсташ долу муӀжизат ду. АллахӀа и доссадар дуй, АллахӀа и лераме жайна вай пайхамар, вай элча а волу Мухьаммадан тӀе, صلى الله عليه وسلم, доссадар معجزة ظاهرة, цӀенна къаьсттина муӀжизат ду, وحجة قاطعة, сецна даьлла тоьшалла а ду. Сецна даьлла тоьшалла а ду, في استمراره, хаддаза лаьттарг хиларехь, وحفظه, Ӏалашдеш латторг хиларехь, وإعجازه, муӀжизат и хиларехь, وهدايته, иза нийса некъан куьйгалла хиларехь а, والتعبد, Далла Ӏибадат деш хиларехь а, بتلاوته, и дешарца, яъни, والتعبد, Далла Ӏибадат дар лоруш хилар, بتلاوته, и дешарца, وسماعه, цуьнга ладогӀарца, والافتقار إلى هدايته, цо нийса новкъа нисвеш хиларехь а, وتعاهد الإيمان به, цуьнца ийман ларлуш хиларехь а. اعتقادا, иӀтикъадца, وقولا, олучуьнца, وعملا, ечу Ӏамалца. فالقرآن العظيم, и лераме Къуръан, آية باقية, лаьттар долу Ӏаламат ду, على وجه الدهر, гуттара а, ومعجزة خالدة, даима а лаьттар долу муӀжизат ду иза. من جهة فصاحة لفظه, цуьнан дешнаш говза хиларе хьаьжна а, وبلاغة نظمه وأسلوبه, цуьнан назма а, кеп кӀорге хиларе хьаьжна а, ودقة أحكامه وأوامره ونواهيه, цуьнан амранаш, цуьнан нахьюнаш, цуьнан ахькамаш леррина а, нийса а хиларе хьаьжна а, وبيان أسماء الله وصفاته, цо АллахӀан цӀераш, куцаш билгалдеш хиларе хьаьжна а, ودلائله اليقينية, шеко йоцу цуьнан баххашка хьаьжна а, وبراهينه العقلية, хьекъале долчу цуьнан тоьшаллашка хьаьжна а, في أمثاله المضروبة, цо оцу Къуръан чохь далийна долчу масалшкахь гуш долу, وإخباره بالغيب, цо Къуръан чохь йийцина йолчу къайленашкахь гуш долу, وتحدي الثقلين, цо адам-джине Къуръан чохь бина болу кхайкхам бац, оцу кхайкхаме хьаьжна а, بالإتيان بمثله, и санна дерг кхолла аьлла-кх Дала оцу адамашка а, джинашка а, وغير ذلك من العجائب الخارقة للعادة, иштта доцуш кхин а башха тамашийна Къуръан чохь долу белхашка хьаьжна а. تولى الله سبحانه حفظه, сийлахьчу АллахӀа шена тӀелаьцна ду и Къуръан Ӏалашдар. فقال, цунна хьокъехь Дала боху: إنا نحن نزلنا الذكر, баккъалла а оха доссийна дагадаийтар, Къуръан бохург ду иза. وإنا له لحافظون, оха лардеш ду иза. حفظه الله, АллахӀа лардина Къуръан, من أن تزيد فيه الشياطين باطلا, шайтӀанашка оцу юккъе харцо ца тогӀуьйтуш, أو تنقص منه حقا, я цу юккъера бакъо эша ца йойтуш. فلم يزل محفوظا, цундела лардина лаьтташ ду иза, في الصدور, дагахь Ӏамийначу нехан дегнаш чохь а, مكتوبا في السطور, иштта могӀанашкахь дӀаяздина. Дала Къуръан чохь боху: لا يأتيه الباطل, тӀе ца йоьду цунна харцо. Яъни Къуръанан боху ду-кх иза. لا يأتيه الباطل, харцо тӀе ца йоьду Къуръанан, من بين يديه, я цунна хьалхашхула, ولا من خلفه, я цунна тӀехьашхула. تنزيل من حكيم حميد, хьикматечуьнгара, хастамечуьнгара а доссийна ду иза. ونفى عنه, оцу Къуръанан тӀедогӀуш дац аьлла Дала, التبديل, цу тӀера цхьаъ хийцар а, والتحريف, цу тӀера цхьаъ галдаккхар а. فقال تعالى, цу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа боху: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. Хьан Делан дешнаш кхочуш дуьззина ду, бакъ хиларехь а, нийса хиларехь а. لا مبدل لكلماته, адамо а хуьйцур дац цуьнан дешнаш. وهو السميع العليم, иза хезарг, хуург ву. ووفق الله سبحانه, сийлахьчу АллахӀа тавфикъ делла, сийлахь везачу АллахӀа гӀо дина, أهل ملة الإسلام, бусулба нахана, ليكونوا حفاظا له, и лардархой хила. يتناقلونه بالتواتر, таватурца карара-кара дӀа а луш. فحفظوه في الصدور, цундела бусулба наха иза дегнаш чохь Ӏамийна, وقرؤوه بالألسن, шайн меттанашца деша а дешна, وكتبوه في المصاحف كما أنزل, мусхьафаш чохь Дала и доссийна ма-дарра дӀа а яздина. Дала делла тавфикъ бахьана долуш, Дала бина аьтто бахьана долуш, бусулба наха дагахь Ӏамош лардина иза, меттанашца доьшуш лардина иза, мусхьафаш чу дӀаяздина а лардина. وبهذا يرتبط استمرار الرسالة الإسلامية. Исламан хаам, исламан рисалат латтар доьзна ду, وأبديتها, оцу исламан рисалат абаделлалц латтар долуш хилар доьзна ду, وختمها, и тӀаьххьарниг хилар доьзна ду, وعمومها, и массарна даийтина хилар доьзна ду, باستمرار معجزتها, цуьнан муӀжизатал хаддаза латтарах. القرآن الكريم, яъни сийлахьчу Къуръан, яъни сийлахьчу Къуръанан муӀжизатал хаддаза латтар дуй, иза цунах доьзна ду исламан рисалат хаддаза латтар. Яъни ислам дин хаддаза латтар дуй, иза оцу Къуръана и муӀжизат хилар дуй, иза хаддаза латтарах доьзна ду. وختمه للكتب, жайнашха тӀаьххьарниг дина даийтина ду иза, وعمومه للثقلين, адам-джинашна массарна даийтина ду иза. والقرآن العظيم, лераме Къуръан, أنزل, доссийна ду, هداية للخلق, адамаш нисдар дуьхьа, إلى السعادة, ирсан тӀе, في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: ونزلنا عليك الكتاب, оха хьуна тӀе жайна доссийна, تبيانا لكل شيء, массо а хӀума кхеторхьама а, وهدى, нахана нийса некъ бина а, ورحمة, нахах къинхетам бина а, وبشرى للمسلمين, бусулба нахана кхаъ бина а. ودلالة, иштта билгалдархьама а доссийна ду и Къуръан, على صدق رسولنا محمد, вай элча Мухьаммад бакъ хилар, صلى الله عليه وسلم, في رسالته, ша кхайкхош долчу шен элчаналлехь а, ونبوته, ша кхайкхош долчу шен пайхамараллехь а. Иштта цо гойтуш ду, وأن ما جاء به حق, Мухьаммад еанарг бакъо хилар, من عند ربه, шен Далла гергара, سبحانه وتعالى. فالقرآن عصمة لكل مسلم. Къуръано хӀора бусулба стаг Ӏалашво, Къуръано хӀора бусулба стаг ларво. وبه نجاحه, оцу Къуръанца кхиамашка а кхочу и, وفلاحه, оцу Къуръанца ду цуьнан декъала хилар а, وقيام دينه ودنياه, цуьнан дин а, дуьне а нисдалар Къуръанца ду, وسعادته في أولاه وأخراه, цуьнан дуьне а, эхарт а ирсе хилар Къуръанца ду. ХӀунда? Муха? И кхочуш муха хир ду? Дера хир ду, بتثبيت التوحيد, оцу бусулба стеган тавхьид чӀагӀдарехула, وسائر أركان الإسلام في قلبه. Оцу бусалба дерг даг чохь исламан кхийолу арканаш чӀагӀъярехула. وتزكية نفسه, цуьнан са, дегӀ цӀандарехула, بأخلاق القرآن, Къуръанан гӀиллакхашца. وإعداده, и кечварца, فردا صالحا في أمته, шен умматехь хила ма-дезза дика адам хила дӀахӀуттур волчу куьцара. فكل إنسان, массо а адам, مفتقر إلى هدايته, оцу Къуръан чуьра нийсачу некъе хьашт ду. وتطهير النفس به, оцу Къуръанца шен са цӀандаре а хьашт ду хӀора адам. Стенах цӀандаре? من أرجاس الشرك, ширкан боьхаллашха а, وأدران المعاصي, Ӏесаллин маданашха а. Иштта хьашт ду адам оцу Къуръанца, وتعاهد الإيمان, шен ийман лардаре а, карладахаре а, Ӏалашдаре а, بالله, АллахӀе диллина долу а, وملائكته, цуьнан маликашка диллина долу а, وكتبه, цуьнан жайнашка диллина долу а, ورسله, цуьнан элчанашка диллина долу а, وباليوم الآخر, эхарт дийне диллина долу а, والقدر خيره وشره, къадаре диллина долу а, цунах дика долчуьнга, иштта вон долчуьнга. وذلك, и йийцина йолу Ӏалашо кхочуш хир ю, яъни ийман лардар а, оцу Къуръан чуьра нийса новкъа нисвалар а, оцу Къуръанца шен са цӀандар а, и дерриге кхочуш хир ду, بتلاوته, и Къуръан дешарца а, والعمل به, цуьнца Ӏамал ярца а, والاتعاظ بمواعظه, цуьнан хьехамаш буй, уьш дӀалацарца а. Дала Къуръан чохь боху: الله نزل أحسن الحديث كتابا. АллахӀа даийтина уггаре диках къамел, жайна, Къуръан. АллахӀа уггар диках жайна даийтина. متشابها مثاني, шен аяташ цхьатера а карладуьйлуш долу. متشابها مثاني, шен аяташ цхьатера а карладуьйлуш долу. تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. И бахьанехь шайн Делах кхоьручеран чӀарнаш дегадо. ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Цул тӀаьхьа церан чӀарнаш а, церан дегнаш кӀадло АллахӀ хьехочу хенахь. Кхечу аятехь боху Дала: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله. Бакъболу муъминех АллахӀ хьахийча, وجلت قلوبهم, шайн дегнаш кхералуш берш а, وإذا تليت عليهم آياته, шайна цуьнан аяташ дешча, زادتهم إيمانا, ийман совдолуш, чӀагӀлуш берш а, وعلى ربهم يتوكلون, шайн Далла тӀе болх буьллуш берш бу. وكل عبد مسلم متعبد, хӀора бусулбанна тӀедиллина ду Далла Ӏибадат дар, بتلاوته, и Къуръан дешарца а, и Къуръан дешарехула а, وتدبر آياته, цуьнан аяташийн ойла ярехула а, وتفهم معانيه, цуьнан аяташийн маьӀнанашха кхета гӀортарца а, والعمل بمحكمه, Къуръан чуьра мухькам долчу аяташца Ӏамал ярца а, والإيمان بمتشابهه, оцу Къуръан чуьра муташабихӀ долу аяташха тешарца а. قال الله عز شأنه, шен болх боккха болуш волчу АллахӀа боху: كتاب أنزلناه إليك مبارك. ХӀара оха хьоьга доссийна беркате жайна ду. ليدبروا آياته. Цаьрга цуьнан аятийн ойла яйтархьама. وليتذكر أولو الألباب. Хьекъал долчаьрга хьехам дӀалацийтархьама а. وقال سبحانه, сийлахьчу АллахӀа кхечу аятехь боху: ورتل القرآن ترتيلا. Къуръан деша сих ца луш, паргӀат мукъамехь. Къуръан деша сих ца луш, паргӀат мукъамехь. وقال سبحانه, сийлахьчу АллахӀа кхечу аятехь боху: أفلا يتدبرون القرآن. Къуръан ойла ца йо те цара? ولو كان من عند غير الله. Ткъа и Къуръан АллахӀера ца хиллехьара, АллахӀ воцчуьнгара хиллехьара, لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Дукхе-дукха цхьаьна ца дараш, дуьхь-дуьхьал хиларш карор ма дара царна цу чохь. وقال عز من قائل, юха а боху сийлахь везачу АллахӀа: أفلا يتدبرون القرآن. Къуръанан ойла ца йо те цара? أم على قلوب أقفالها, я церан дегнаш тӀехь догӀанаш ду те тоьхна? КхидӀа. وقد يسر الله على الألسن, АллахӀа меттанашна атта дина ду, قراءته, Къуръан дешар. وعلى العقول, иштта хьекъалшна а атта дина цо, فهمه, оцу Къуръанах кхетар а, وتدبر معانيه, цуьнан маьӀнанашший ойла яр а. قال تعالى, цу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа боху: ولقد يسرنا القرآن للذكر. Оха атта дина Къуръан дагахь латто, дагалаца, дӀалаца. فهل من مدكر. Ткъа буй те и дӀалоцуш берш? فقد بين سبحانه, сийлахьчу АллахӀа кхета а дина, آياته, шен Къуръан чуьра цхьадолу аяташ, بآياته, вукху аяташца. آياته بآيات, Къуръан чуьра цхьадолу аяташ вукху аяташца кхетийна цо. وهذا أشرف أنواع التفسير. Ткъа иза тафсирийн тайпанашхула уггаре а сийлахь долу тайпа ду хьуна. Яъни Къуръан чуьра аятий, аяташца тафсир дар дуй, оцу аятийн маьӀна кхечу аятаца тафсир деш кхетадар дуй, иза тафсирашха уггаре а сийлахь тафсир лоруш ду хьуна, بالإجماع, берриг Ӏеламнехан барт болуш. ХӀунда, إذ لا أحد أعلم بكتاب الله جل وعلا. ХӀунда аьлча АллахӀан жайни чохь дерг дика хаа йиш йолуш вац-кх цхьа а, من الله عز شأنه, АллахӀал. АллахӀа цхьа аят доссийна, юха цунах кхетош кхин аят доссийна. И Къуръан АллахӀа доссийна ду, سبحانه وتعالى. АллахӀа доссийна долу Къуръан кхетор АллахӀан санна цхьанне хуур дац. Цундела бах цо: إذ لا أحد أعلم بكتاب الله جل وعلا من الله عز شأنه. АллахӀа доссийна долу жайна АллахӀан санна дика хаа йиш йолуш цхьа а вац. وبينه رسوله محمد, цул тӀаьхьа цуьнан элчано Мухьаммада, صلى الله عليه وسلم, билгал а дина иза, кхета а дина иза, لأمته, шен умматан. قال سبحانه, цу хьокъехь сийлахьчу АллахӀа боху: وأنزلنا إليك الذكر. Хьоьга дагадаийтар доссийна оха, хьехам боссийна оха, Къуръан доссийна оха хьоьга, لتبين للناس. Хьоьга нахана кхетадайтархьама, ما نزل إليهم, цаьрга доссийнарг, ولعلهم يتفكرون, иштта цаьрга ойла яйтархьама. وهذا التبيين شامل. Цо и Къуръан кхетадар, билгалдар бохучо чулоцуш ду хьуна, яъни АллахӀа سبحانه وتعالى цхьадолчу аяташкахула важа аяташ шен чулацам кхетабо. Иштта элча ваийтина Дала سبحانه وتعالى оцу шен элчанехула, عليه الصلاة والسلام, кхетийна цо и Къуръан. وهذا التبيين, оцу элчано нахана и Къуръан дӀакхетадар дуй, شامل, оцу юкъадогӀуш ду хьуна, لبيان معاني القرآن, цо нахана, шен умматана оцу Къуръанан маьӀнанаш билгалдар а, وألفاظه, цуьнан дешнаш билгалдар а. وهو من سنته. Иза оцу элчан суннат ду хьуна. وسنته, ткъа элчан суннат, وحي من ربه, цуьнан Делера беана хаам бу хьуна. فالسنة, цундела и суннат, مفسرة للقرآن, Къуръан туьдуш ду хьуна. فالسنة مفسرة للقرآن, суннат Къуръан тафсир деш ду хьуна. وموضحة له, оцу Къуръанан кхетам луш ду хьуна и суннат. قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху Къуръан чохь: وما ينطق عن الهوى, шен лаамашна тӀера дуьйцуш вац и ша дуьйцург. إن هو إلا وحي يوحى, билггала хаам бу и цуьнга беш. وقال صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла-кх шен къамелехь: ألا وإني أوتيت القرآن ومثله معه. ЛадогӀалаш, соьга Къуръан делла шуна, и санниг делла шуна. И санниг делла шуна, яъни суннат ду цо дуьйцург. ألا وإني أوتيت القرآن, соьга Дала Къуръан даийтина, ومثله معه, оцу Къуръанца цхьаьна цунах тера кхин цхьаъ делла соьга Дала, иза суннат ду. رواه أحمد وأبو داود. И хьадис Ахьмада, Абу Давуда а далийна шаьш шина жайнешкахь. واجتهد الراسخون في العلم. Ӏилмангахь кӀорге баханчара къахьегна, من علماء الأمة, хӀокху умматерчу Ӏеламнаха, وفقهاء الملة, ислам динера фукъахӀааш, уммат юккъерчу Ӏеламнаха, ислам динерчу фукъахӀааш, Ӏилмангахь кӀорге бахана болу, къахьегна, хӀинца кхоалгӀа агӀо ю-кх, Къуръано Къуръан кхетадо, иштта пайхамар суннатехула а кхетадо Къуръан. КхоалгӀаниг а хӀокху умматера баккхий Ӏеламнах буй, цара хьегна долчу къинехула билгалдолу Къуръанан маьӀнанаш. Цундела боху хьажал: «واجتهد الراسخون في العلم من علماء الأمة وفقهاء الملة». ХӀо умматера Ӏилмангахь кӀорге бахана болчу Ӏелам наха, ислам дин фукъахӀаш буй, Ӏилмангахь кӀорге бахана болу, цара а къахьегна, «في بيان معاني القرآن», Къуръанан маьӀнанаш довзуьйтуш а, «وتفسيره», оцу Къуръанан тафсир довзуьйтуш а, «وكشف الغطاء», дуьхьало дӀа а яьккхина цара, «عن وجوه بلاغته», цуьнан хаза къамел гучудоккхуш, «وعلومه», цуьнан Ӏилманаш гучудохуш. И болх бечу хенахь «مؤتمين برسول الله», АллахӀан элчанна тӀаьхьабаьзна уьш, صلى الله عليه وسلم. «وفي مقدمتهم», и болх бина болчу Ӏелам нехан коьртехь берш «أهل الاختصاص», шайгахь говзалла хилларш бу, шаьш охӀла хилларш бу, «بتفسير كتاب الله تعالى», сийлахь везачу АллахӀан китабан тафсир дар тӀехь, «من الصحابة», уьш асхьабаш бу, «رضي الله عنهم», АллахӀ реза хуьлийла царна. Уьш ахӀлул ихтисас бу боху цо, хьажал, хӀинца Къуръане гӀуллакх Къуръан кхетадо, суннате гӀуллакх Къуръан кхетадо, цул тӀаьхьа Ӏелам наха а белла Къуръанан кхетам. «وفي مقدمتهم», боху цо. Оцу Къуръанан кхетам беллачеран коьртехь берш أهل الاختصاص بتفسير كتاب الله تعالى من الصحابة رضي الله عنهم. Сийлахь везачу АллахӀан китаб дуй Къуръан, цуьнан тафсиран тӀехь говзанчаш хилла болу асхьабаш бу. «وذلك لكمال درايتهم», хӀунда аьлча царна кхоччуш хууш хилла, царна кхоччуш довзуш хилла и Къуръан тафсир. ХӀунда «بمشاهدة التنزيل», и дуссучу хенахь шаьш цигахь хилла болу дела. Цул совнах, «ولما ميزهم الله به», иштта АллахӀа царна дина долу дика бахьанехь а. ХӀун ду АллахӀа царна делла долу дика? «من الفهم والفقه في دينه». Цо царна делла долу шен динах кхетар ду-кх. «والعلم الصحيح», цо царна делла хилла долу нийса Ӏилма ду-кх. «وسلامة السليقة», дега хьехам церан маьрша хилла хилар ду-кх. «ونقاء العربية», церан Ӏарбий мотт цӀена хилла хилар ду-кх. «لما ميزهم الله به», хӀунда аьлча АллахӀа къастийна царна делла хилла, хӀун, «من الفهم والفقه في دينه», шен динах кхетар, «والعلم الصحيح», нийса Ӏилма а делла хилла цо царна, «وسلامة السليقة», дега хьехам маьрша хилар а, «ونقاء العربية», Ӏарбий мотт цӀена хилар а. Сахьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, «ثم تسلم التابعون لهم بإحسان», цара лелийна болу некъаца дӀаихна болу, царал тӀаьхьабаьхкина болу табиӀинаш караэцна, схьаэцна, «هذا الميراث الشرعي», яра шарӀан ирс. Цул тӀаьхьа табиӀинаш схьаэцна хӀара шарӀан ирс. «فدرجوا فيه», уьш а дӀаихна оцу тӀехь, «على سننه المذكورة», лакхахь вай бийцина болчу некъашца. Лакхахь бийцина болу некъаш муьлхаш бара? «التفسير بالقرآن», оцу Къуръане Къуръанца тафсир деш, цул тӀаьхьа «وبالسنة», оцу Къуръане суннатаца тафсир деш, цул тӀаьхьа «وبتفسير أشياخهم من الصحابة», шайн шайхаш хилла болу асхьабаша дина долу тафсир деш, «رضي الله عنهم», АллахӀ реза хуьлийла царна. Яъни табиӀинаш караэцна тафсир гӀуллакх. Оцу табиӀинаш иза деш хилла-кх. Къуръане маьӀна Къуръанца деш хилла цара, ткъа ю Къуръане тафсир суннатца деш хилла цара, шайн шайхаш хилла болу сахьабаш буй, цара шайна хьехна долу тафсир дуй, оцу тафсирца кхетам луш хилла цара Къуръанан. «وتنامت على أيديهم», и табиӀунаш буй, церан карахь кхиъна тӀаккха «مدارس التفسير بالأثر», асарца тафсир дарий Ӏамараташ олу-кх мадарисех, ишколаш, яъни мадарис. Кхиъна и мадарис «في داري التنزيل», и Къуръан доьссина шина махкахь, «مكة والمدينة», Маккахь, Мединатахь, «حرسهم الله تعالى», сийлахь везачу АллахӀа Ӏалашбойла и ши мохк. «ثم في الكوفة», цул тӀаьхьа Куфа олучу махкахь кхиъна иштта медресе. «وغيرها من أمصار المسلمين», иштта кхиболу бусулбанийн махкашкахь кхиъна. «وتنقل هذا الميراث المبارك», яра беркате ирс дӀа а кхийдош схьадеана, «من طبقة إلى أخرى», цхьана чӀоьро вукху чӀоьре, цхьана тӀаьхьено вукху тӀаьхьене. «وقد أولع المفسرون به». Ткъа цу чу боьлла Къуръан тидархой, оцу чу боьлла Къуръанан тафсир дархой. «حتى تكون من ذلك», цул тӀаьхьа цунах кхоллаелла, «أعظم مكتبة», уггаре доккха жайни цӀа, «في العلوم الإسلامية», исламан Ӏилманаш лаьцна. «وأوسعها دائرة», го уггаре шуьйра берг. «واتضح», КхидӀа тидо елаш. واتضح, оццехь билгалдаьлла, أن طرق التفسير خمسة, Къуръане тафсир даран некъаш пхеа кепара хилар. Хьалхарниг, تفسير القرآن بالقرآن, Къуръанца Къуръан тафсир дар ду. ШолгӀаниг, وبالسنة, суннатца Къуръан тафсир дар ду. КхоалгӀаниг, وبأقوال الصحابة رضي الله عنهم, асхьабаша аьлла долчу дешнашца Къуръан тафсир дар ду. КхидӀа, وبأقوال التابعين لهم بإحسان, церан новкъа нисса дӀаихна хилла болу табиӀинаша аьллачу дешнашца Къуръан тафсир даран некъ бу, وباللغة العربية, пхоьалгӀаниг, Ӏаьрбийн маттаца Къуръан тафсир даран некъ бу. И пхи некъ бу. وما اختلف فيه الصحابة, Къуръан тафсир дарехь асхьабашийн ойланаш екъаелларг, وهو قليل, кӀезиг-м екъаелла церан ойланаш, أو التابعون, иштта табиӀунашийн ойла екъаелла меттигаш юй Къуръан тафсир дарехь, فالمرجع فيه إلى الطريقين الأولين, цу тӀехь вай дерза дезаш ду оцу вай бийцина болчу пхеа некъах хьалхарчу шина некъе а, وإلى لغة العرب, Ӏаьрбойн матте а. ЯӀни, сахьабашийн нагахь санна Къуръан тафсир дарехь ойла екъаеллехь, я табиӀунашийн цунна тафсир дарехь ойла екъаеллехь, хьалхара ши некъ буй вай бийцина болу, оцу шина некъе дерза дезаш ду вай. И хӀун некъ бара? تفسير القرآن بالقرآن ду, تفسير القرآن بالسنة ду. وقد تنوعت المشارب في التفسير. Тафсир даран некъаш совдийла доьлла بعد عصر الصحابة والتابعين. Сахьабийн а, табиӀинийн зама дӀаяьллачул тӀаьхьа. ففسر القرآن أحيانا, тӀаккха Къуръана тафсираш дан долийна بالرأي, раъянца. المخالف, цхьаьна йогӀуш йоцу, لصحيح المأثور, хьадисехь, асхьабашийн дешнашкахь бух цӀена болуш схьадеанчуьнца. ولقواعد اللغة العربية, иштта Ӏаьрбийн меттан баххашца ца догӀуш долу. ومنه, оцу раъянца дина долчу тафсирех, التفسير الباطني, батӀини олуш долу тафсир ду хьуна. الذي ينكر دلالة بعض الآيات حينا, цхьайолчу меттигашкахь цхьадолчу аяташийн чулацамашна инкарло еш долу, ويحملها على غير المراد منها حينا آخر, ткъа юха оцу аятах лууш доцчу маьӀница и аят кхетош долу. ЯӀни цо хӀун боху? الذي ينكر, оцу тафсиро инкарло йо, دلالة بعض الآيات حينا, цкъа-цкъа цхьадолчу аяташийн чулацаман. Цхьадолчу аяташийн чулацаман цкъа-цкъа инкарло йо цо. ويحملها, цкъа-цкъа оцу аяташна кхетам ло цо, على غير المراد منها, цунна боцуш болу, цунна боцуш болу кхетам ло цо цунна, حينا آخر, юха. ففسر القرآن أحيانا, цкъа-цкъа оцу Къуръан тафсир деш нисло, بالروايات الضعيفة, заьӀап долчу риваяташца а, أو الموضوعة, шайггара кхоьллина долчу риваяташца. وهذا وذاك, иза а, важа а, تحريف للكلم, Делан дешнаш галдахар ду, عن مواضعه, шайн хила дезачу тӀера. وبعد, генавалар ду, عن سبيل القرآن, Къуръанан некъах а, وهدايته, оцу Къуръанан нийсонна тӀера а. Дала боху Къуръан чохь: وإن يروا كل آية, муьлхха а Ӏаламат шайна гича а, لا يؤمنوا بها, цунах тешар бац уьш. وإن يروا سبيل الرشد, шайна нийса некъ гича а, لا يتخذوه سبيلا, цу новкъа а гӀур бац уьш. وإن يروا سبيل الغي, ткъа тиларан некъ шайна гича, يتخذوه سبيلا, цу новкъа боьлху уьш, цу новкъан тӀехь бозу уьш. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا. Иза цара тхан аяташ харц лерина хилар, бакъ ца дина хилар бахьанехь ду хьуна. وكانوا عنها غافلين. Уьш царех ца башар, церан оцу тхан аяташца бала ца хилар бахьанехь ду хьуна. ولهذا, цундела, أفاض العلماء رحمهم الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла царех, Ӏелам нах бист хилла, Ӏелам наха къамелаш дина хьуна, في بيان تحريم هذين الاتجاهين, и ши агӀо хьарам хилар билгалдеш. والدعوة, иштта кхайкхамаш бина хьуна Ӏелам наха, إلى تخليص كتب التفسير منهما, оцу шина некъаца тафсир жайнашна юкъадалийна долчу хӀуманах и тафсир жайнаш дӀацӀандан деза аьлла. وكان من أعمالهم المسددة, цара и вай дийцина долу хӀума нисдан бинчу балхех ду, توجيه الأنظار, нехан ойланаш тӀеерзор, إلى تأصيل أصول التفسير وقواعده وضوابطه. Оцу тафсиран усулаш, баххаш дуй, уьш а билгалдан дезаш хиларна. ХӀунда, яъни, нехан ойланаш юй, уьш тӀеерзийна-кх цара, оцу тафсиран усулаш билгалъян езаш хиларна. ХӀунда, لحماية كتاب الله, АллахӀан китаб лардар дуьхьа. وتنقية تفسيره, оцу Къуръанан тафсир цӀандар дуьхьа, مما داخله, цунах эдинчух, цунна юкъадалийначух. ХӀунда, ليبقى في أحضان مدرسة الأثر, и Къуръан асарца цунна тафсир дина йолу мадраса юй, цуьнан марахь дисийтархьама. فانتشرت مؤلفاتهم الحافلة بذلك, и дуьйцуш дуьззина церан жайнаш ду даьржина. Дика ду. إن تلاوة كتاب الله, АллахӀан китаб дешар а, وتدبر آياته, цуьнан аяташна ойла яр а, وتفهمها, царех кхета гӀортар а, سنة ماضية, лаьттина суннат ду, лаьттар долуш суннат ду, في حياة المسلمين, бусалбанехан дахарехь. قال ابن جرير رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибн Джарир аьлла-кх: إني لأعجب ممن قرأ القرآن, ма цецвуьйлу-кх ша и Къуръан дешна волчу стагах, ولم يعلم تأويله, цуьнан таъвил ца хууш, цуьнан тафсир ца хууш, كيف يلتذ بقراءته, и дешарца марзо муха еттало техьа цунна? وإن إعانة المسلمين, бусалба нахана гӀо дар, التالين لكتاب ربهم, шайн Делан жайна доьшуш болу. Мича хӀуманна тӀехь деш ду царна гӀо? على فهم آياته, оцу Къуръан чуьра аяташ кхетарна тӀехь царна гӀо дар. والتزود بمقاصده, цуьнан Ӏалашонаш тӀекхиарна тӀехь царна гӀо дар. ونفوذ سلطانه على النفوس, оцу Къуръанан Ӏаткъам шайн синош тӀехь чӀагӀбарна, чекхбаккхарна тӀехь царна гӀо дар. ورده إلى الاستمساك بالوحي, Дала боссийначу хааман тӀехьабазарна и нах тӀеберзорна тӀехь царна гӀо дар. والإذعان لحكمه, оцу Къуръан чуьра хьукман муьтӀахь хиларна нах тӀеберзорна тӀехь царна гӀо дар. وتحصيل المقاصد منه, Къуръан даийтаран Ӏалашо кхочушъярна тӀехь нахана гӀо дар дуй, اعتقادا, иӀтикъадах хьакхалуш хуьлийла, وقولا, ала дезачух хьакхалуш хуьлийла, وعملا, йин езачу Ӏамалех хьакхалуш хуьлийла, и кхочушдар من أوجب الواجبات, уггаре а ваджиб долу гӀуллакх ду. وأعظم الأعمال الصالحات, дикачу Ӏамалшха уггаре йоккха Ӏамал ю. وهذا من نصرة المسلمين, ткъа и хӀума кхочушдар бусалба нахана гӀо дар ду хьуна. وإعانتهم, бусалба нахана накъосталла дар ду хьуна. وتثبيت الإسلام, ислам дин чӀагӀдар ду хьуна, في قلوب أهله, бусалба нехан дегнаш чохь. والدعوة إليه, оцу ислам дине кхайкхар ду хьуна иза, على بصيرة, цӀеначу бух тӀехь, في العالمين, Ӏаламашлахь. من هنا تتبين, цунах вайна билгалдолу, حاجة الأمة, умматан оьшуш хилар, إلى وجود تفسير مختصر, доцца тафсир хилар, على ضوء مدرسة الأثر, мадрасатул асар юй, асари мадраса некъаца дина. في عهدها الأغر, шен лерамечу хенахь ма-хиллара, في محيط أصول التفسير وقواعده وطرقه, оцу тафсири баххашна а, бакъенашна а, некъашна а гон юккъехь долуш, оцу юккъера арадаьлла а доцуш. يعين التالي لكتاب الله, АллахӀан китаб доьшуш волчун гӀо а деш, بما تطمئن له القلوب, дегнаш синтем хир болчу кепара. وتتأدى به أمانة المفسر, тафсир деш волчун аманат цуьнца лардар, кхочушдар хир долуш. وأمانة التفسير, иштта и тафсир даран аманат цуьнгахула кхочуш хир долуш. لأن القارئ لكتاب ربه, хӀунда аьлча шен Делан жайна доьшуш верг вуй, الذي يريد الوصول, кхача лууш волу, إلى المقصد الأول من التفسير, ша и тафсир дари хьалхарчу Ӏалашоне, وهو, и тафсир дари хьалхара Ӏалашо хӀун ю? فهم الآيات الكريمة, сийлахьчу аяташах кхетар ду-кх, على معناها الصحيح, цуьнан нийса долчу маьӀница. استهداء, куьйгалла а деш, بقول الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан хӀокху дешнашца: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Баккъалла а кху Къуръано уггаре а нийса некъ гойту, уггаре а нийса новкъа нисво. ХӀинца и хьалхарчу Ӏалашоне кхача гӀерташ волу стаг вуй, хьалхара Ӏалашо хӀун ю тафсире? Иза аятех нийса кхетар ду-кх дуй, аятех нийса кхетар ду. وهو من غير المتخصصين, нагахь санна иза Къуръан тафсирах кхета гӀерташ верг и говзанча вацахь, И говзанча вацахь, يجد أمامه من التفاسير, цунна шена хьалха дукха тафсираш карор ду, ما لا يصل منها إلى ما يريد, шена луучу Ӏалашонна и кхачалур а воцуш. ХӀунда? لطولها, и тафсираш декъа а долу дела, وتعدد الأقوال, и тафсираш деш, оцу тафсираш чохь аьлла долу дешнаш дукхе-дукха а долу дела, أو لصعوبة فهمها, я царах кхета хала долу дела, أو لاختلاطها, я и дина долу тафсир эдина долу дела, بما خالطها, цу юкъадиттина долчу хӀуманца, مما لا يصح, сахьихь доцуш, رواية ولا دراية, я риваятехь, я дираятехь. Ткъа иштта доцца тафсир охьадилла ойла хилла боху хӀокхо, Мадрасатул Асар юй, цунна некъаца, Мадрасатул Асари некъаца, дуьххьара и цу Къуръане тафсир динарш буй, Делан элчий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабаш, цара динчу кепара. Оцу тафсири, оцу Къуръан тафсир дар бахчура ара а ца довлуш. ТӀаккха кхочуш хир ю боху оцу тафсир Ӏалашо. لقد رغب رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم, цул сов вай элчано Мухьаммадо тӀехьегӀна, في تعلم القرآن, Къуръан шена Ӏамадарна а, وتعليمه, кхечарна и дӀахьехарна а, فقال, цу хьокъехь цо аьлла: خيركم, шух гӀолехь верг, من تعلم القرآن وعلمه, Къуръан шена Ӏама а дина, кхечарна дӀахьоьхуш верг ву, رواه البخاري, имам Бухарис далийна и хьадис шен жайни чохь. وكان الصحابة رضوان الله عليهم, и сахьабаш, لا يجاوزون عشر آيات من كتاب الله إلى غيرها, Къуръан чуьра цхьа 10 аят шаьш Ӏамийча, кхин аяташ Ӏамадан дехьа бовлуш ца хилла-кх уьш, حتى يعلموا ما فيها من العلم والعمل. Ӏилма а шайна довззалц оцу 10 аят чохь долу, والعمل, оцу 10 аят чохь долу Ӏилманца шаьш Ӏамал яа дуьйладаллалц. وتابعهم السلف الصالح من بعدهم, царна тӀаьхьабаьзна, царел тӀаьхьабаьхкина болу салафус-салихьаш. Муха? بإحسان تلاوته, деша ма-деззара и дешарца а, وفهمه, кхета ма-беззара цунах кхетарца а, والعمل به, цуьнца Ӏамал ярца а, وبيان ما فيه, цу чохь дерг нахана билгалдарца а. وكان غير العرب, ткъа Ӏарбой боцуш болу нах, بمجرد دخولهم في الإسلام, шаьш ислам дин чу ма-баьхкинехь, يتعلمون لغة العرب, Ӏарбой мотт Ӏамо дӀабуьйлалуш хилла. ХӀунда? ليقرأوا القرآن, Къуръан дешархьама а, ويفهموه, оцу Къуръанах кхетархьама а, ويعملوا به, цуьнца Ӏамал ярхьама а. وحينما انحسر المد الإسلامي, ткъа исламан Ӏедал дӀасадаржар сецначу хенахь, ислам дин дуй, цуьнан урхалла, оцу ислам динний Ӏедал дӀасадаржар сецначу хенахь, وضعف المسلمون, бусулба нах гӀелбеллачу хенахь, وقل الاهتمام بالعلوم الإسلامية, исламан Ӏилманашший терго яр кӀезигделлачу хенахь, ولغتها العربية, оцу исламан лоруш болчу Ӏарбий маттий терго яр кӀезигделлачу хенахь, ظهرت الحاجة, хьашт дӀахӀоьттира, إلى ترجمة معاني كتاب الله, АллахӀан китабий маьӀнанаш дуй, уьш а кхеторий. Бусулба дин, ислам дин даржар сецчу хенахь, бусулба нах гӀелбеллачу хенахь, ислам дин Ӏилманашка, ислам дин маттах болу и Ӏарбий мотт буй, цунна терго яр гӀелделчи, ظهرت الحاجة, ийшира, хьашт хилира, إلى ترجمة معاني كتاب الله, АллахӀан китаб чуьра маьӀнанаш кхеторе. لمن لا يتكلم اللغة العربية, Ӏарбий маттара къамел деш боцчарна, ولا يفهمها, Ӏарбий маттах кхеташ боцчарна. ХӀунда? إسهاما, дакъа лацархьама, في تبليغ رسالة الإسلام, исламан кост, декхар дӀакхачош, للناس كافة, берриг нахе. ودعوة لهم, и берриг нах кхайкхархьама а, إلى هدي الله, АллахӀан бакъ новкъа а, وصراطه المستقيم, цуьнан нийсачу новкъа а. وتعددت الترجمات, ткъа Къуръане гочнаш дар, кхетораш алсамдевлла. ودخل في الميدان, и Къуръан кхето гӀертачу майдан тӀе бевлира, من ليس أهلا له, оцу майдан тӀе вала охӀла воцург цхьаьна. بل قام بذلك أناس من غير المسلمين. Цул сов Къуръанах кхето гӀерта буьйлабелира, бусулба нахах боцуш болу нах цхьаьна дӀабуьйлабелира оцу Къуръанах кхето. مما جعل الحاجة ملحة, и бахьанехь гуттар а чӀогӀа ийшира, إلى أن يعتني المسلمون, бусулба наха гӀайгӀа бар, بتوفير ترجمات صحيحة, нийса кхетамаш хилийта, لمعاني كتاب الله, АллахӀи китаби маьӀнаши. وبيان ما في بعض الترجمات, иштта чӀогӀа ийшира, цхьаболу оцу Къуръанан белла болу кхетамаш буй, оцу чуьра билгалдаккхар, من أخطاء, дийлина долу гӀалаташ а, وافتراء, кхоьллина долу доцург а, ودس على كتاب الله الكريم, сийлахь везачу АллахӀи китабан къайлах юккъе далош юкъадиттина долу хӀуманаш. Яъни, وبيان, билгалдан а дийзира, ما في بعض الترجمات, цхьадолу оцу Къуръане дина долу маьӀнанаш дуй, оцарна юккъехь долу من أخطاء, гӀалаташ, وافتراء, кхоьллина долу доцург, ودس على كتاب الله الكريم, сийлахь везачу АллахӀи китабан меллаша къайлах юкъадалийна долу хӀуманаш, ورسالة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар Мухьаммадан элчаналлина жим-жим далош юкъадалийна долуш долу хӀуманаш, صلى الله عليه وسلم. وقد بذلت جهود مباركة, хӀокху новкъахь бина беркате белхаш бу, من عدد من العلماء المسلمين, цхьацца бусулбанийн Ӏеламнаха, والهيئات, иштта цхьацца организацеш а, والمراكز العلمية الإسلامية, иштта исламийн Ӏилман центраш а. لكنها مع ذلك, иштта и къинхьегамаш Ӏеламнаха биннашехьа, جهود بشر, адамийн хьекъа ма дуй иза, يعتريها, цунна тӀедогӀуш нисло, ما يعتري البشر من النقص, муьлхха адамна тӀеда йиш йолуш долу эшам. فالكمال لله وحده سبحانه وتعالى, цхьа а эшам боцуш, кхачаме верг ша цхьаъ волу сийлахь веза АллахӀ ву. وندر أن يسلم كتاب من كتب التفسير. Дукха кӀеззиг нисделла хьуна, оцу тафсир жайнашха жайна дуй, иза цӀена дуьсуш, من النقص, шена юкъахь эшам боцуш, والملاحظة, ала хӀума доцуш. بما في ذلك التفاسير, иштта цу юкъа догӀуш ду хьуна тафсираш, التي قام بها علماء كبار, баккхийчу Ӏеламнаха дина долу, أفنوا حياتهم, шайн дерриге дахар дӀаделла болу, في سبيل العلم بكتاب الله, АллахӀан китабах дерг хаар новкъа тӀехь, وبيان مراده سبحانه منه, сийлахьчу АллахӀан оцу китаб чохь лууш дерг билгалдар новкъа тӀехь, шайн дерриге дахарш дӀаделла болу Ӏеламнах буй, церан тафсираш ца дисна хьуна, шайна юкъахь цхьа накъс йоцуш, мулахьаза йоцуш. فكانوا فرسان هذا الميدان, хӀокху майдан говзанчаш бара хьуна уьш. وخدموا الإسلام, гӀуллакх дина нах бу хьуна уьш ислам динна а, وعلومه, исламан Ӏилманашна а, وأمته, оцу исламан умматана а, خدمة عظيمة, дукха доккха гӀуллакх. أجزل الله لهم المثوبة, АллахӀа комаьрша йоккха ял лойла царна, على عنايتهم, цара терго ярна, بكتاب الله الكريم, АллахӀан сийлахьчу жайнанна а, وتفسيره, цуьнан тафсирна а. КхидӀа, لقد وفق الله, АллахӀа аьтто бина, قادة المملكة العربية السعودية, Аравийн СаӀудхойн пачхьалкхан куьйгалхошна, إلى العمل بكتاب الله, АллахӀан китабца Ӏамал ян а, وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, цуьнан элчан суннатаца Ӏамал ян а, والاعتناء بهما, цаьршинна гӀайгӀа бан, تعليما, и шиъ дӀахьехарехь а, وتطبيقا, лелорехь а, ونشرا, даржорехь а. وكان من أعظم الوسائل, некъашха уггаре а сийлахь некъ бара хьуна, التي هدى الله إليها, АллахӀа цу новкъа нисвина болу, خادم الحرمين الشريفين, сийлахь шина хьараман гӀуллакхо, الملك فهد بن عبد العزيز آل سعود, ووفقه, иштта АллахӀа цунна аьтто бира, لإنشائها, оцу гӀуллакхан дуьхьа кхолла, مجمع, مجمع, комплекс бохург ду, مجمع الملك فهد, Фахдан цӀарах, لطباعة المصحف الشريف, сийлахь Къуръанаш арахеца, في المدينة النبوية, пайхамарийн Мединахь. Оцу вай бийцина болчу новкъа тӀехь АллахӀа, и хадимул хьарамайн вац иза, Фахд бин Абдул-Ӏазиз вуй паччахь. Иза оцу новкъа нисвинчу гӀуллакхех уггаре а доккха гӀуллакх, дика гӀуллакх хӀун дара хьуна аьлча, مجمع, цо кхоьллина йолу комплекс яра-кх, مجمع الملك فهد, Фахдан цӀарах йолу комплекс, مجمع لطباعة المصحف الشريف, сийлахь Къуръанаш арахеца лерина йолу, في المدينة المنورة, Мединахь. إذ اعتنى, цо чӀогӀа терго йина, بطباعة المصحف الشريف, сийлахь долу мусхьаф арахецарна а, وتوزيعه, и дӀасадекъарна а, بمختلف الإصدارات, тайп-тайпанара арахецаршца а, والروايات, тайп-тайпанара риваяташкахь кечдарца а, على المسلمين, бусулба нахана, في مختلف أنحاء المعمورة, дуьненан массо а маьӀӀехь болу. واعتنى, иштта цо чӀогӀа терго йина, بترجمة معاني القرآن, Къуръани маьӀнанаш гочдарий, إلى مختلف اللغات, тайп-тайпанарчу меттанашка, التي يتحدث بها المسلمون, бусулба наха буьйцуш болу, وتوزيعها عليهم, иштта и дина долу гоч оцу Къуръани царна юккъахь дӀадекъарна. وقد تجاوز إنتاجه, цуьнан продукци, цо арахецна долу жайнаш совдевлла-кх, خلال السنوات الثلاث عشرة الماضية, дӀадахана кхаа шар чохь, 120 مليونا, 120 миллионал. ДӀадаханчу кхаа шар чохь цо арахецна долу и Къуръанаш 120 миллионал сов ду. وزعت, и дерриг Къуръанаш дӀадекъна, ابتغاء مرضات الله, АллахӀ реза хилар лоьхуш. ولقد واجهت المجمع, оцу комплексан тӀеӀоттаелла, مشكلة سلامة الترجمات, и дина долу гочнаш нийса хилари проблема. Оцу Къуръан шен гочдан кхоьллина йолу комплекс яц, цунна тӀеӀиттаелла боху цо, оцу Къуръан шен йина йолу и переводаш, и гочнаш дуй, уьш цӀена хилар, ца хилар проблема. المتوافرة حاليا, кху сахьта карахь долуш долу. Оцарна чохь من الملحوظات, тидо еш долу хӀуманаш карийна, والأخطاء, гӀалаташ карийна. وعلى وجه الخصوص, къаьсттина гӀалаташ карийна, في أمور العقيدة, Ӏакъидатах долчу хаттаршкахь. إذ يصعب توفر ترجمة وافية, хӀунда аьлча кхоччуш дина долу гоч каро хала ду, موافقة لما كان عليه السلف الصالح, салафу салихьийн некъаца догӀуш долуш. وما درج عليه مفسروهم, салафу салихьашна юккъера тафсираш динарш буй, церан некъаца догӀуш долуш. Цара дина долу тафсир муха дара? من تفسير القرآن بالقرآن, Къуръанца Къуръан тафсир дар дара, وبالسنة النبوية, пайхамар суннатаца Къуръан тафсир дар дара, وبأقوال الصحابة, асхьабаша аьлла долчу дешнашца Къуръан тафсир дар дара, وبمقتضى لغة العرب, Ӏарбойн матти маьӀнанашка хьаьжжина, маьӀнанашца догӀучу куьцара тафсир дар дара. بعيدا عن التأويل, нийса доцу таъвилех лардеш, والتحريف, харцхьа дахарах лардеш, والقول في كتاب الله بغير علم, АллахӀан китабан тӀехь Ӏилма а доцуш хӀума аларах лардеш дина. وكانت أي ترجمة, муьлхха а дина долу гоч боху цо, يراد طبعها في المجمع, нагахь санна оцу комплексехь и даржор долуш делахь, и зорбане доккхур долуш делахь, تخضع لفحص ومراجعة دقيقة, леррина таллам бу хьуна цу тӀехь беш, من لجان موثوقة ومتخصصة, говза а, шайх теша хьакъ йолуш йолчу комитеташ. ويتم تلافي ما يظهر من الملحوظات, оцу чохь а гучудуьйлуш долу гӀалаташ нисдеш ду хьуна قدر الإمكان, ницкъ кхачар бараме хьаьжжина. ومع الجهود التي تبذل, оццул и къахьоьгуш доллушехьа, تبقى الترجمة, и дина долу гоч дуьсуш ду-кх, دون ما يطمح إليه المجمع, оцу комплексо сатуьйсучу бараме ца долуш. Оццул цу тӀехь хьоьгуш къа дошшехь, оцу комплексо сатуьйсуш, оцу мужаммаӀо сатуьйсучу дарже ца кхочу и боху. فمن ثم اتجه المجمع, цул тӀаьхьа комплексо сацам бина, بعد دراسة مستفيضة, боккха таллам бинчул тӀаьхьа сацам бина оцу мужаммаӀо, إلى إصدار تفسير ميسر, аьттина тафсир арадаккха, لكتاب الله الكريم, сийлахьчу АллахӀан китаби, باللغة العربية, Ӏарбий маттахь, على أصول التفسير, тафсири баххашца догӀуш долуш, وطرقه الشرعية, оцу тафсиран шарӀаца догӀуш долчу некъашца догӀуш долуш, التي نهجها السلف الصالح, цу новкъа салафу салихьаш дӀаихна болу. سالم, цӀена а долуш, من تحريف الكلم عن مواضعه, шайн хила дезачу меттера галдохуш дешнаш хийцарх. يكون هو الأساس, хӀинца хӀара арахуьйсуш долу хӀара тафсир коьрта бух хир бу-кх боху цо, لما يصدره المجمع مستقبلا, тӀаьхьайогӀуш йолчу хан чохь мужаммаӀо арахоьцур долуш долу, من ترجمات, дина долу Къуръани гочнашший. Муьлхха а Къуръани деш долу гочнаш дуй, хӀокху тӀе тевжина хила деза боху цо. وتم دعوة عدد من أساتذة التفسير. Масех тафсиран устаз кхайкхира, للإسهام في هذا التفسير, хӀокху тафсир тӀехь дакъа лаца. وفق ضوابط, цара кху тӀехь беш болу болх а хӀиттийна йолчу правилашка хьаьжжина бан безаш бара. من أهمها, оцу правилех коьртаниг, хьалхарниг, تقديم, хьалхадаккха дезаш дара цара, ما صح من التفسير بالمأثور, бух цӀеначу асаршца дина долу тафсир, على غيره, кхидолчу тафсирашла. Яъни, элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабашкара схьадеана долу тафсир ду иза, церан асарашца дина долу тафсир хьалхадаккха дезаш дара кхидолу тафсирашла. ШолгӀаниг, الاقتصار في النقل, оцу аятийн тафсир дечу хенахь тоам бан безаш бара, على القول الصحيح, сахьихь долчу къовлан тӀехь, أو الأرجح, я раджихь долчу къовлан тӀехь. КхозлагӀниг, إبراز الهداية القرآنية, оцу Къуръано гойтуш болу нийса некъ буй, цӀенна хьан гучубаккха безаш бара, ومقاصد الشريعة الإسلامية, исламан шариӀатан Ӏалашонаш гучуяха езаш яра, من خلال التفسير, тафсир дарехула, дечу тафсирехула. ДоьазлагӀниг, كون العبارة, тафсир деш лелош долу дешнаш хила дезаш дара, مختصرة سهلة, доцу а долуш атта, амма مع بيان معاني الألفاظ الغريبة, хийра долу, ца кхеташ долу дешнашийн маьӀна билгалдеш, في أثناء التفسير, тафсир дечу юккъехь. ПхоьалгӀаниг, كون التفسير, тафсир хила дезаш дара, بالقدر الذي تتسع له حاشية مصحف المدينة النبوية. Мусхьаф дуй, ал-Мадинатун Набави олуш ду. Мусхьафу ал-Мадина ан-Набави. Пайхамар Мединахь арахецна долу Къуръан дуй, цунна гонаха еса йолуш йолу меттигаш яц, цу юккъе яздаллал барамехь деш хила дезаш дара и тафсир. Яъни, Мединахь арахоьцучу мусхьафаш ма дуй Къуръанаш. Оцу арахоьцуш долу Къуръанашна гонаха еса меттиг ю, оцу еса йолчу меттигашка яздаллалчу барамехь дан дезаш ду и тафсир. Цундела боху цо хьажал, كون التفسير, цара деш долу тафсир хила дезаш дара, بالقدر, барамехь, الذي تتسع له حاشية مصحف المدينة النبوية. Мусхьаф ал-Мадина ан-Набави олуш долу Къуръан дуй, цунна йистехь йисина йолчу еса меттигашка яздаллал. ЯлхолгӀаниг, وقوف المفسر, тафсир дечо тоийта дезаш дара, على المعنى المساوي, шен-шен меттехь догӀуш долу маьӀна дина, وتجنب الزيادة, тӀе а ца детташ, الواردة في آيات أخرى, кхечу аяташкахь даьхкинарш. حتى تفسر في موضعها, уьш ша цу аятийн тафсир дечу меттехь тафсир дан Ӏаддита. ВорхӀазлагӀниг, إيراد معنى الآية مباشرة. Долошшехь оцу аятийн маьӀна хьадало дезаш дара цара, دون حاجة إلى الأخبار, цунах долу дийцарш ца дуьйцуш. إلا ما دعت إليه الضرورة, ца дийцича, ца дериг бен. БархӀазлагӀниг, كون التفسير, яра дина долу тафсир хила дезаш дара, وفق رواية حفص عن عاصم. Хьафс Ӏан Ӏасим риваятаца догӀуш хила дезара хӀара тафсир. Царна хьалха охьаехкина шурутех шарт ю-кх и. ИссазлагӀниг, تجنب ذكر القراءات. Къирааташ дац тайп-тайпана долуш, уьш ша дийца йиш йолуш дац. ومسائل النحو والإعراب. ХӀокху тафсир юккъехь нахьван а, иӀрабан хаттарш дийца йиш йолуш дац. Яъни تجنب ذكر القراءات ومسائل النحو والإعراب. Нахьван, иӀрабан хаттарш дац дийца йиш йолуш хӀокху тафсир юккъехь. Иштта кхин къирааташ дац, уьш а дац хьехо йиш йолуш. ИттазлагӀниг, مراعاة المفسر, тафсир деш волчо тидаме эца дезаш дара, أن هذا التفسير سيترجم, хӀара тафсир гочдан дезаш хилар, إلى لغات مختلفة, тайп-тайпанарчу меттанашка. ЦхьайттазлагӀниг, تجنب ذكر المصطلحات, хӀокху тафсир юккъехь терминаш яц, уьш ша йийцарах ларбала безаш бара уьш, التي تتعذر ترجمتها, кхечу матте гочдечу хенахь гочдан хала хин йолу. Мусталахьат яц, терминаш. Уьш ша йийца езаш яцара цара хӀокху тафсир юккъехь, хӀунда хӀара тафсир масийтта матте гочдан дезаш дара, и гочдечу хенахь царна хала хин йолу. ШийттазлагӀниг, تفسير كل آية على حدة. ХӀора аятан къаьсттина шен-шен тафсир дан дезаш дара цара, ولا تعاد ألفاظ النص القرآني في التفسير. Тафсир дечу хенахь оцу Къуръан аят юккъехь долу дешнаш дуй, уьш юха-юха оцу тафсирехь хьеха а ца деш, إلا لضرورة, ца хьехийча ца долуш долчу бахьанана а бен. ويذكر في بداية تفسير كل آية رقمها. Иштта йистехь дина долу тафсиран коьртехь, тафсиран юьххьехь хӀора аятан лоьмар юй, иза а яра йилла езаш. وقد اجتهد هؤلاء الأساتذة, оцу устазаша чӀогӀа къахьийгира, في الالتزام بهذه الضوابط, и вай йийцина йолу правилаш, условияш ларъеш, قدر الإمكان, ницкъ ма-кхоччу. وتمت مراجعة ما كتبوه, цара яздина долу хӀара тафсир деша а доьшуш, цунна тӀехь таллам бира, من قبل علماء أفاضل, хьакъ болчу баккхийчу Ӏеламнаха. ХӀунда? حرصا على أن يكون هذا التفسير, хӀара тафсир хиларе сатуьйсуш, أسلم من غيره, кхидолчу тафсирашла а нийса а цӀена а, وأقرب, хӀара тафсир герга хилийтархьама а, إلى تحقيق الهدف من إصداره, и арадаккхарехь юьхьар лаьцна йолу Ӏалашо кхочуш хиларна. من حيث السهولة واليسر, хӀунда аьлча атта а долуш, хала а доцуш хила дезаш дара хӀара. Яъни хьажал цо хӀун боху. Ӏелим наха таллам бина хӀокхунна, хӀунда حرصا على أن يكون هذا التفسير, хӀара тафсир хиларе сатуьйсуш, أسلم من غيره, кхечарел нийса а цӀена а, وأقرب إلى تحقيق الهدف من إصداره, и арадаккхарехь юьхьар лаьцна йолу Ӏалашо кхочушъян герга хилийта а. ТӀаккха хӀара тафсир арадоккхучу хенахь юьхьар лаьцна йолу коьрта Ӏалашо хӀун яра? من حيث السهولة واليسر, и атта а долуш хилийтар, и хала а доцуш хилийтар Ӏалашо яра-кх, مع بيان معنى الآية, оцу аятийн маьӀна кхетийна а долуш, بيانا مختصرا, доцца а, وواضحا, дика а. وجزى الله الجميع خير الجزاء, АллахӀа массарна а диканца бекхам бойла, وشكر لهم تعاونهم مع المجمع, цара оцу мужаммаӀца латтийна йолу зӀе, оцу мужаммаӀца тафсир деш, гӀо деш, цара лаьцна долу дакъанна АллахӀа царна баркалла олийла. ولا يزعم معدو هذا التفسير, хӀара тафсир кечдинчара а ца боху шуна, ولا مراجعوه, хӀара тафсир теллинчара а ца боху шуна, أنه بلغ الغاية المتوخاة, ойла, нигат, Ӏалашо хиллачу бараме и кхаьчна. ولا يزعم معدو هذا التفسير, хӀара тафсир кечдинчара а ца боху, ولا مراجعوه, и теллинчара а ца боху, أنه بلغ الغاية المتوخاة, ойла, нигат, Ӏалашо хиллачу и бараме кхаьчна. ولكنه في نظرهم, делахь а, царна хетарехь хӀара тафсир أفضل ما تم التوصل إليه, иштта тафсир яздеш кхочушдан деллачух уггар гӀолехь дерг ду. في وقت محدود, кӀеззигчу хан чохь, وبجهود متواضعة محدودة, кӀеззигчу мадаречу, ладамечу къинхьегамашца. نظرا للحاجة الملحة, чӀогӀа хьашт хиларе хьаьжна, لإصداره, хӀара арахеца. وقد تم الآن, хӀинца кхочуш хилла, بفضل الله, АллахӀан къинхетамца, وتوفيقه, цуьнан тавфикъца, إنجاز هذا التفسير الميسر, тафсирул муяссар кхочушдар. فجزى الله جميع من أسهم فيه, хӀара тафсир деш дакъа мел лаьцначунна АллахӀа أحسن الجزاء, уггаре диканиг бекхам бойла, وأثابهم, царна ял лойла, وجعل عملهم في ميزان حسناتهم, цара хьегна долу къа церан диканашна тӀедохкуш долу терзан кеда чохь хуьлуьйтийла къематдийнахь. Амин. هذا وتمت طباعته, хӀара тафсир арадаккхар нисделли, حاشية على مصحف المدينة النبوية, Мусхьаф ал-Мадина ан-Набави дац, цунна гонаха яздеш. الذي يصدره, арахоьцуш долу, مجمع الملك فهد لطباعة المصحف الشريف, Малик Фахд цӀарах йолу Къуръан арахоьцуш йолу комплексо. نسأل الله سبحانه, сийлахьчу АллахӀе доьху вай, أن يكون هذا التفسير, хӀара тафсир хилийтар, نافعا لعموم المسلمين, массо а бусалба нахана пайде, иштта доьху вай цуьнга, مؤديا الغرض من تأليفه, хӀара тафсир яздарехь юьхьар лаьцна йолу Ӏалашо кхочушъеш хӀара тафсир хилийтар. وهو, хӀара тафсир дечу хенахь юьхьар лаьцна хилла йолу Ӏалашо хӀун яра? صواب الفهم, нийса кхетам балар яра-кх, لكلام رب العالمين, Ӏаламийн Делан къамелан, وأن يوزعنا شكر ما أنعم به علينا. Иштта вайна дагатасар доьху-кх вай цуьнга, ша вайна деллачу ниӀматан шукур дар. وأن يغفر زلاتنا, вай гӀалаташна гечдар доьху вай цуьнга, ويقيل عثراتنا, вай галдийларшна гечдар доьху вай. إنه سميع الدعاء, иза доӀа хезаш верг ву, والحمد لله, хастам АллахӀан бу-кх, أولا وآخرا, хьалха а, тӀехьа а, юьххьехь а, чаккхенехь а. كما نسأله, иштта вай АллахӀе доьху, أن يجزي خادم الحرمين الشريفين, сийлахьчу шина хьараман гӀуллакх деш волчунна, الملك فهد بن عبد العزيز آل سعود вуй, цунна أحسن الجزاء, уггаре диканиг бекхам бар, على جهوده, цо хьоьгуш долчу къинна, في خدمة كتاب الله, АллахӀан китабан гӀуллакх деш, гӀо деш, وتيسير الحصول عليه, и карада аьттонаш беш, وعلى ترجمة معانيه لكل مسلم, массо а бусалбанна цуьнан маьӀнанаший гочнаш деш, وأن يوفقه, АллахӀа тавфикъ далар доьху вай, وسمو ولي عهده الأمين, тешаме а, лераме а волу цу паччахьан сардална а, وسمو النائب الثاني, лераме волчу цуьнан шолгӀа метта волчунна а, وحكومته الرشيدة, цуьнан нийсачу Ӏедална а, وأعوانه, цуьнан гӀоьнчашна а тавфикъ далар доькху вай, إلى ما يحب, Дала шена дезаш дерг дан а, ويرضى, ша реза волуш дерг дан а, وأن ينصر بهم دينه, цаьргахула шен динан гӀо дар доькху вай, ويعلي كلمته, цаьргахула Дала шен дош лакхадаккхар доькху вай Деле. ولا ننسى, вай дицдан йиш яц, إعلان الحاجة إلى الإفادة, вай хаамаш баре вай хьашт хилар, بتصحيح, нисдан дезаш хӀума далахь нисдарца, أو استدراك, я тодан дезаш, тӀетоха дезаш хӀума далахь тӀетохарца, وهي أمانة, иза аманат ду, نستودعها, и оха тӀедуьллуш ду шуна, كل قادر على الإفادة بها, цу тӀехь тхоьга хаам бан ницкъ болуш, йиш йолуш, аьтту болуш мел волчунна. وندعو له, оха цунна дуӀа а дийр ду, بظهر الغيب, цунна а ца хууш, أن يثيبه الله, АллахӀе цунна мел балар доьхуш, عليها, цу и гӀалат нисдарна. وهذا إن شاء الله, АллахӀан пурбанца иза, من تمام النصح, юкъаметтиг даггах хиларах ду иза, кхоччуш вовшашна дика лаарах ду иза, والتعاون بين المسلمين, бусалба нахана юкъахь дикан тӀехь вовшашна гӀо дарах ду иза. وفي الختام, ткъа чекхдовлуш, نتلو قول الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан хӀара дешнаш доьшур ду вай: ربنا, тхан Дела, آمنا بما أنزلت, оха ийман дилли ахь доссийначуьнга, واتبعنا الرسول, элчанна тӀаьхьа а даьзна тхо. فاكتبنا مع الشاهدين, тешашийн могӀарехь дӀаязде ахь тхо. وصلى الله وسلم, АллахӀера салават-салам хуьлийла, على نبينا محمد, вай пайхамар Мухьаммадна, وآله, цуьнан доьзална, وصحبه, цуьнан асхьабашна а, ومن تبعهم بإحسان, цара лелийна болу некъ лелош, царна тӀаьхьабаьхкинчарна а. ХӀара мукъаддима яздинарг ӀабдуллахӀ ибн ӀабдулмухӀсин ат-Турки ву, وزير الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد, исламан гӀуллакхийн а, вакъф диначу хӀуманийн а, даӀватийн а, хьехамийн а везир волу. المشرف على إعداد التفسير الميسر, ат-Тафсир ал-Муяссар кечдарна тӀехӀоттийна куьйгалхо, тӀехьожург хилла волу. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.